Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun atualiza polítika globál ne'ebé Timor-Leste hasoru ba Prezidente Repúblika. Kuarta-feira, loron 12 fulan Juñu tinan ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta enkontru ho Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun MNEK, Bendito dos Santos Freitas, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Hafoin enkontru, governante ne'e hateten, substánsia enkontru ne'e ko'alia liu kona-ba kooperasaun internasionál, konflitu globál ne'ebé mundu hasoru. Aleinde ne'e, ko'alia mós kona-ba Timor-Leste nia preparasaun hodi simu embaixadór foun husi nasaun Angola, Singapura, Inglaterra no seluk-seluk tan. No haree mós ba pozisaun Timor-Leste nian atu koloka embaixadór iha rai-liur. Prezidente José Ramos Horta, atu relata mós kona-ba atividades ne'ebé halo iha Ministériu dos Negócios Estrangeiros, i mós atu rona husi diretrizes ne'ebé ke hato'o husi Xefe de Estadu, liuliu kona-ba matéria, substánsia ne'ebé ligadu ba kooperasoens internasionais, asuntus ne'ebé ke sai hanesan konflitus globál ne'ebé ke agora mundu hasoru, i mós atu ko'alia mós kona-ba preparativus ita-nia nasaun atu bele simu bainaka sira, embaixadores sira foun, no mós fatin ba sira ne'ebé ke atu mai, hanesan Angola, hanesan mós Inglaterra, Singapura, haree fatin ba sira, i depois haree mós ita-nia pozisaun Timor-Leste nian ba kolokasaun embaixadores ba mós rai-liur. Mas asuntu prinsipál maka Prezidente da Repúblika ho ami hamutuk haree, reflete kona-ba situasaun globál, polítika globál liuliu statement ka deklarasaun Timor-Leste nian ba polítika globál, asuntu sira hanesan Mar do Sul da Xina, hanesan kestaun sira be Myanmar nian, kestaun sira Ukránia, ne'ebé Timor-Leste, ita-nia polítika Estadu, sei lian ida-ne'e, bazeia ba statement ka deklarasaun polítika ne'ebé governu sei hato'o ba iha Konsellu de Ministrus. Ida-ne'e mós Prezidente, nu'udar ita-nia Xefe de Estadu, ne'ebé ke iha mós fundamentu prinsipál ba polítika esterna nian, atu bele apoiu nafatin ba kestoens internasionais sira-ne'e. Ida-ne'e maka asuntu ne'ebé ke ohin ami ko'alia ho Prezidente, i nune'e mós diskute uitoan kona-ba planu Prezidente nia viajen ne'ebé ke sei hala'o ba Maputo, Mosambike, depois de ba Angola, Luanda. Ida-ne'e koordenasaun saida mak atu ba iha ne'ebá, enkontru sira ne'ebé ke sei akontese ne'ebá mais ou menus. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.